Helo, sut mae'r cadw'n heini'n mynd? Go lew, diolch. Mi es i'r gwaith ar y beic bob dydd wythnos diwetha, a mi es i allan i redeg dy Sadwrn a dydd Sul. Be ges di i fita drwy'r wythnos? Mi ges i uwd i frecwast, a mi ges i gawl i ginio bob dydd. Da iawn ti. A bod yn onest, mi es i allan i fwyta nos Wener, a mi ges i ormod o sglodion. Mi es i'r dafarn nos Sadwrn hefyd, a mi ges i sglodion eto, a deud y gwir. O diar. Ond ches i ddim byd ond salad a dŵr efo lemon dy Sul. A ti? Be wnes ti gadw'n heini wythnos diwetha? Mi nes i gerdded o'r maes parcio i'r swyddfa bob dydd. 50 metr? O na, 25. Ond ches i ddim cwrwn o Sul, a ches i ddim cacen amser cinio dydd Llun, chwaith. Mae'r cadw heini ma'n mynd yn dda, dwi'n gweld.